Jesus. Name of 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 Jesus. Hey, you. In lesser Sunday. Look. On 7 Sangai. Khupha zonke. Take them all out. Khupha. Take them out. Khulula namhlanje. Loosen today. Mathamba atheni la? What are bones doing? Sibulala ngawo. Bulala ngamathamba. Bulala njani ngamathamba? Xa ufuna ukushaya ngezulu. Kanye sifuna ukusacrifice. Ngifuna ukushaya izulu. Sebenzisa lezi zinto. Yeah, sikaphelela. Esinye sishiyile la isinamandla. Ezinye nisishiyile. Yebo. Oh manje benizokwenza nazo ngapha apha. Lezi zinto lezi. Sifuna ukuhlukana nazo batha kolula. Kolula la. Usithole kanjani? Lezi zinto leli siyasikhatha la. Xa sifuna ukubona ngamafu la. Ngoba Sizizwe simnyama la. sizizwe ezimnyama. Yebo. Suka eMthatha. Thunyelwe eMthatha. Suka khona. Ingene nini? Sazama uthwaliswa ngazo wabaleka. Ngowaphi? Hlale kuya sekhayilitsha. Hlale kuya sekhayilitsha. Antoni lamathamba? Lamathambo angandake ndanawo before ezilalini. Ndandi wafakela apha qala for baxane ndandi yabo ezintathu zinto ne 1 2 3. So Wawafaka ndandi wafaka nembumbulu. So that xa ngifuna ubetha umuntu ngezulu kube lula. bokwazi ukubetha umuntu ngezulu. Bengikwazi ubetha umuntu ngezulu. But nami ndavele ndayenza ndiyazi ukuthi ndandithathaphi. Then ke ngondisike nezipho yabo lamazipho wami ndiwahluhla embumbulu. Ithambo litsolo ke ngoku. So that xa ngisithi ngesandla kanje izulu bengikwazi uliva phi isandla. Sezecawuni. Ubuyele pha kumathamba akho. Lawa lahla manje. Azange walahle wonke. Hayi njalo tozona lahla. Kufuna uchoose ukuthi ukhetha kuhlala nawo, they will torment you for the rest of your life. Ukhethe ukuthi ukholelwa kule nto mina uJesu angithume kuyenza kuwe. Khethwa lahla. Ngathe mina akhanjwe nawe uyowathatha amathambo. Wathi wena walahlile. Ngathula because moka uNkulunkulu uyangitshela ukuthi ezinye izinto usasenazo. Akusimathambo wodwa. Ezinye izinto usasenazo, uyigula usasenazo. So angithi uze ukuzolinga amandla wami noma uze kuzofuna uncedo. Uncede tata. What you cannot confess, you cannot be free from it. Uthi cale nini lento yakho yokwenza izulu? Oh 2021. Ngo-2021 ungene kanjani, uyifunde kanjani or ujoyine kanjani lona? Okay leno le tata bendisemthatha nemphangela. Yeah. So naye ndadibana nomntatha ekuthiwa nguba ucele. So la tata wathi manibeke imali sizoya eMozambique ayondithwalisa. Wena bowufuna isithwalo kuyo. Ndandisifuna kuba ndandingayazi ba xa sendisifumene kuzoba njani. Zange ide ilunga into yami nayo uba ucele lo zange ndide ndiye eMozambique. So kwapha eMthatha khona nomnye umfana enadibana naye ndambuza ba akho umuntu olixhwela amaziyo namandla. Ndikhalelwe kuye wathi masiye. Ungibani igama lakho sichaze cha. Anda Mjaco. Usuka phi? Suka ngapha eKhayelitsha. Ungumni. Ndingkhowane. Uthi usuka pha eMthatha noma wawuyosebenza eMthatha? Ningasemthatha mina ilali zami zisemthatha. Kuphi nelala? Kwezala zaseBhityi. Uba ucele zange ihambe kahle into yami naye. Ndadibana nomnye umfana kwapha elalini. Naye wafumanise ukuba uhambe eMozambique. So yena wansisa kwelaxhwele lipha eMthatha. Saya pha ndafika ndangena kulaa ndumba yakhe kwabe kukho lanto kuthiwa sisigubhu pha zininzi. Wathatha insizi emnyama wayifaka kum emzimbeni. Wangicaba ngayo umzimba wonke. Wandixelela izinto ekufanele uba ningazibulali. Wazibala wathi nenyoka andiyibulali. Okay ndaqhubeka nezinto. After iveki xa ndiphaka ezilalini endlini ndangena ebuhlanti ndafika ndazivusa izinto ezi. Lezi zinto wakunika zona? Wathi undifakela izizo. Wathi zivuswa kanjani izizo? Mna zange ndixelele ndazifundela. Wasifundela wena? Ndazifundela. Ingxaki ndiye pha kuye mna
ndikwazi ukwenza izulu but bendingalenzi ngale ndlela. ukwazi ukwenza izulu wawulifundiswe ngibani izulu Ndavele ndakwazi nje ingxaki ndaye ndafika phaa kum endlini kugcwele intethe sisarawunde iflat libe ndihlala kuyo, so ndaye ndathatha isipili ndabulala intethe eyi-1 ndayibeka esipilini nalamathambo anga nangena ebuhlanti ndathatha la mathambo ndawatshisa awaphi amathambo wathola pha amathambo ndaye ndawathatha ebuhlanti ndavele ndayenza nje then ndawafaka phaa isipilini ebheke ndawajongisa phaa isipilini amanye latshintsha izulu laduduma izulu ndathi ondileqayo ozisezintetha apha ekhaya makabethele izulu khona omnye umama wabethwa lizulu. So mna le nto ndaye ndayoyika ke ngoemveni ngokuba indenza into enje, so ndaye ndadibana lo mfana selalini wandisakweli xhwele lakhe kwafumaniseka uba eli xhwele eli lindinika izizwe, so ezizwe ezi zona andisebenzisi isipili funeke ndizivuse apha kum. Xa zivukileyo ke ngoku iyatshintsha iwetha usifake phi ngaphakathi kumzi lapha eswini like ngathi zigcwele egazini ngoku. njengoba uthetha uzama communicator nazo nginamandla mfana nam, don't worry Paula, Inxa ndiyaziva ziyavuka ngoku zixelele ukuthi ngithi hallo uthi udidi hello zifuna ukunivala umlomo, zifuna ukwenzani zifuna univala umlomo. ngezinto ezikubambe ukuthi ungezi for ukusizakala kwakho. What you cannot confess you cannot be delivered from. Ezi zinto ezididi na ndaqhubeka ndahlala nazo ndimane ndidudumisa izulu. Xa ndifuna ukubetha umuntu ngezulu ndimbethe ngezulu, ndimane ndibetha abantu ngezulu. So ndaza apha eKapa ke ngoku xa ndifikayo apha eKapa enoba ndandina 3 days ndifikile ndabetha umuntu ngezulu, wabetha umuntu ngezulu ndabetha umuntu ngezulu. So ngoyinto eyenzekayo endiyabona ukuthi abantu bazondoyika, so ezinto ezidedi ngoku zaye zandijikela ke ngoku xa ndingafuni ukubetha abantu ngezulu. zithi betha abantu abatheni ngezulu. Mna dede mission yam le nto le okay mandiyibeke kakuhle ne ezinto zibe ndizifakele uba ndibe nebandla ndikwazi udonsa abantu, ndikwazi like xa ndifuna kugcwa esi sigubhu sona esibe ndinaso xa kuzogcwala ebandleni andithi bekugcwala imbovane. Xa siphume ezaa mbovane ziyaninzi ndiyabona uba okay ngabantu bazoba khona aba, but into yam zange ipase kakuhle, zange ihambe Okay, walicala lona ibandla. ibandla bendinalo ngapha eRobertson naseWorcester, Wawunebandla bendinebandla elikhulu ndiyaziwa. wena unobizo noma bofuna ukucala ibandla because ufuna ukwenza imali. Ubizo lona ndinalo, ubizo ndinalo, Ubizo unalo, ndinalo ubizo. unaluphi ubizo? Because the kingdom of darkness can call you or the kingdom of God can call you. Ubizwe ngibani? Ubizo lwami lade ndinalo ne ndi-in between. Into zamagqirha ndiyazazi, i-most yamagqirha ngongelilo ndizazi into zawo ndiyawudlula. So into yobufundisi kum like ngathi ndinalo ubizo lobufundisi ngoba kunezinto endike ndiziboniswe nje ndihleli. Listen, yabona nina nithanda ukugcwala yonke indawo. Nakufika lo nihamba niyobekwa izandla. Abanye abantu bayakhile lento, ayisuki ezulwini. Uyamuzwa ukuthi uthi ulicale njani ibandla lakhe njengoba bofuna kucala ibandla. Wahamba bofuna isithwalo. Wasithola isithwalo eMthatha noma usithole eMozambique because ukhuluma ngeMozambique uphinde ukhulume ngeMthatha. Ndisithole eMthatha but amandla awalingani. Amandla endiwafumene phaa eMthatha ndiye ndawabona uba hayi amancinci anga, mhlawumbe bendiye eMozambique benzawufumana into enkulu. So bofuna ke eMozambique wena. Bemfuna eMozambique. So okay nangoku didi mandithi imission yam nangoku khona ixhwele phaa ezilalini elalini yam ngqo ebengekayo kulo elenza abantu abefundisi. Bendizixelela ukuthi mhlawumbi noba nguJunzu uyaphaa kulo linde ndizumfundisi. Kunexhwele ezilalini eziphila. Phaa eMthatha elalini yam likhona ixhwele lenza abantu. Ndake ndaya kulo ndingakazifakeli ezinto ndafika ndabona i-keyboard phaa ndabona izipika. So wandibona ukuba ndinamandla ndingakwazi uba ngumfundisi ndathi kuzophinda ndibuye. So ngoba bembali bandizophinda ndiye kuye ngoJuni andenzele umfundisi. So ufike njani apha ekhaya? Apha enkonzweni ndiyeza because of ndifuna uncedo, ndifuna ezinto ziphume. Ufuna uncedo kuze kufike eJune uhambe uyothwala futhi. Uba zizaphume into kum angeke ndiphinde ndifune into enesithwalo phakathi because ayindisebenzeli. Amathambo lawa bowasebenzisa wathola njani? La mathambo anga labuze laxhwele laseMthatha ne nalo igula. Ndathi mna ndinalo lona lalimbona uba ingathi nalo igula. Ndathi mna andinalo.
So ndanalo ikula landenzela landinika. So ke elikula elambonisa into yamathambo ke ngumane ngichola amathambo wenkomo. Like inkomo mhlambi bifile strong or ibihlaba. So nanawo lo mathamba ndamane ndiwachisa ke mane ndiwachisa lamathambo ukuze ndizokwazi ukucontrola ngawo izulu. All right. Ulicontrola kanjani izulu? Uthi bowafaka phi lamathambo? Lamathambo angabe ndiwafaka apha 1 2 3 wele. Faka apha. Benifaka amathambo apha plus nembumbulu. Like AK47. Andithi xa udubula umuntu like yona yile bendiku-aima ngayo yona imbumbulu Bo aima ngembumbulu. efakwe amathambo andilarhulwa yayo phakathi naye ndayikhupha so nipha ndakhupha izinyo lam ndaliqhekeza ndalifaka phaa Uthi awunazinyo. so ndalifaka phaa ukwenzela uba You can see ukuthi sacrifice lento. then ndafaka namazipho wam phaa bendenzela izinyo lona Izipho lakho nalo walithatha walifaka pha. ndalifaka phaa bendiwacheba amazipho wam amane ekhula kodwa le nto ifuna ndiwayeke but xa ndiwayekayo iba nobungozi ithi xa kududuma izulu ndisithi kanjeni namazipho nezulu libaneka kakhulu Ekapa akududumi. Kuba neentsuku la kuvele kududume khona kusuke kwenzekani. mhlawumbi xa khona into ezondehlela mhlawumbi mandindenza umzekelo bandizohamba ndiye shop andithi mose apha elokishini khona abantu bavele badutyula espacini bakhona mhlawumbi into ezondehlela kuvele kududume selifuna undilwela ke ngoku so akufunekanga ndihambe ngaloo mini okanye bakhona umuntu mhlawumbi ondiyile egqirheni okanye bakhona umuntu ondithakathayo kwabantu bathi bambona ngothiko loshe kuvele itshintshiwe athi akududume but mna ndiye ndiphinde ndikhawuleze ndicheba amazipho wam ndilinqande lingadudumi because sendifuna ukohlukana nale nto I believe ukhethwe ngamandla obumnyama. So you need to be delivered from it. uNkulunkulu can use you but kufuna ukuthi ukhululwe kwezi zinto. And lento engaphakathi kwakho ikuxelele ukuthi na ufika apha impilo yakho izotshintsha. injalo didi All right? So kunezinto ekumele uze nazo. Buya nezinto zakho uze surrender. Once you surrender them, your deliverance will be easy because you need to understand that deliverance is a process. But the Bible says, if the Son of Man shall set you free, you shall be free indeed. I address every principalities. Ndithetha nayo yonke imimoya. I address every forces. Ndithetha nayo onke amandla. I address every powers Ndithetha nayo onke amandla controlling you to break right now. akulawula ukuthi aqhawuke ngoku In Jesus' name. egameni lika